Mae'n amser da i wneud y podlediad hwn ar hyn o bryd, gan bod Carlam Cymru newydd ddathlu carreg filltir bwysig iawn yn ei hanes. Da ni wedi cyrraedd 1000 o fideos ac wedi mynd heibio hynny erbyn hyn, felly mae digon o reswm i ddathlu'r prosiect ac yn amserol i sgwrsio gyda rhai o'r athrawon sy'n creu'r fideos i ni. Achos bydden ni ddim yn gallu cynnal y prosiect Carlam Cymru heb yr athrawon wrth gwrs. Ac mae werth nodi bod mwyafrif yr athrawon sy'n rhan o Carlam Cymru yn dysgu mewn ysgol o ddydd i ddydd ac yn gwneud y gwaith hwn i ni yn ychwanegol at hynny. Felly, mae'n bleser gen i groesawu 2 athro ffiseg o Ysgol Maes y Gwendraeth i sgwrsio gyda fi am ei profiadau o fod yn rhan o'r prosiect Carlam Cymru. Felly, croeso Jonathan a Gareth, sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch yn fawr. Diolch am y gwahoddiad i siarad. Croeso. Mae'n braf i gael eich cwmni. Felly, os allai droi at Jonathan yn gyntaf, rwy ti wedi bod yn rhan o'r prosiect hwn ers tro, yndo? Ti eisiau dweud mwy am hynny? Mae ti 3-4 mlynedd. Dechreuodd jyst ar ôl cyfnod clo gyda Covid fi'n credu, gath darllenis i hysbyseb yn gofyn am athrawon oedd eisiau falle recordio a adolygu adnoddau o gyfer disgyblion dros Gymru i gyd yn benodol trwy Gymraeg o'n i'n mynd i wneud e. Felly, oherwydd y profiadau ni wedi cael trwy Covid gyda Gareth a fi, yn siarad gyda'n gilydd a cael pobl ymuno i adolygu stwff. O'n i'n meddwl, o'n i'n gweld o fydd, so o'n i'n meddwl, gari ymlaen a trial eto. Da iawn. A be oedd wedi apelio at y ti yn arbennig i fod yn rhan o'r prosiect? Wel, gyda i gyd, mae creu adnoddau fel hyn yn ddefnyddiol iawn o ran stwff adolygu. Mae ffocysu mewn ar cwestiwn a gwybod beth yw y prif pethau pwysig. Fi credu mae hwnna, hyd yn oed gyda profiad fi wedi tymlo nawr bod fi'n mwy grefftus yn neud e. A fi credu mae Gareth wedi tymlo na hefyd fi'n credu. O siarad gyda'n gilydd, ni'n gweud, hwn yw'r pwynt pwysig yn y testyn yma. A falle ni ddim wedi sylweddoli o'r blaen beth oedd y pethau pwysig. O'n i'n gweld llun cyflawn mowr o blaen, meddwl, mae'r bit bach hyn yn mwy pwysig na beth o'n i'n meddwl. Felly ydych chi wedi dod i sylweddoli be sy'n mynd i fod o fydd i'r dysgwyr yn arbennig a ffocysu mewn ar yr ardaloedd hynny o'r fanyleb ag ati. Ac oedden Gareth, os allai droi at y ti wedi ymuno ar prosiect yn fwy diweddar, yn y flwyddyn neu 2 diwetha? Blwyddyn yn o'i nawr fi'n credu, oedd Jonathan wedi gofyn i fi os o'n eisiau ymuno gyda fe i cael y cyfle yma i wneud fideos i Carlam Cymru. A dde'n gweud faint o fydd oedd wedi gweld e, so o'n i'n meddwl, fe'n syniad dda. A wneud e gyda'n gilydd, ni'n cael rhywfaint o hwyl wedyn wrth wneud e gyda'n gilydd. Da iawn. A beth am y strwythur wedyn? Achos mae strwythur wedi newid yn y blynyddoedd mwyaf diweddar. Jonathan, sut oedd y strwythur yn y lle cyntaf pan dechreuais ti efo'r prosiect hwn? Pan dechreuais i, oedd pob un yn nhw yn cael ei darlledu'n fyw. So bydden ni yn darlledu, fi credu dros 3/4 awr o sesiwn byw, gyda 2 person cydweithio gyda'i gilydd, un yn wneud y cyflwyniad, tra y llall, petai yn edrych i weld os oedd cwestiynau'n dod mewn, neu hwylusio'r recordiad, rhywbeth fel la. So mae di newid nawr i bod ni yn just recordio fe yn amser yn hunain. So, mae wedi newid o'r un, beth chi'n byw ar nyrfs chi, fi'n credu, ydych chi'n neud unrhyw beth yn fyw, a chi'n neud ambell i cymgymeriad, a chi'n meddwl, gallwn ni, dwlen ni fy nôl i wneud hwnna to i nawr. Fi'n credu, mae'r profiad o recordio fe, fi'n credu, mae well dy fi fe, ta beth.
Ie, mae dipyn o stres fel ti'n deud efo digwyddiadau byw, achos mae unrhyw beth yn gallu digwydd ac yn gallu mynd o'i le yn dydy. Felly mae hwnna wedi mynd, ond o ran yr elfen cydweithio, mae hwnna mewn ffordd, ydych chi'n lwcus, ydych chi'n gallu cydweithio gyda'ch gilydd, ond gyda'r athrawon eraill, mae llawer ohonyn nhw yn gweithio ar eu pennau hunain rwan, jyst yn recordio sesiynau. Felly mae'r elfen cydweithio falle wedi mynd i ryw raddau, ond mae dda i weld y ddau yn chi'n gweithio gyda'ch gilydd. A wedyn Gareth, wrth gwrs, dwi ti ddim wedi profi yr sesiynau byw yma. Na, diolch. Sut wyt ti wedi ffindio'r ochr dechnegol o bethau yn gwneud y sesiynau ar y cyd? Na, fi gweld yn eitha hawdd rili, gyda Jonathan gyda'r profiad oedd e gyda'n barod, oedd e'n rhoi jyst dilyn beth oedd e'n gweud a'r ffordd oedd e'n arwain. Gyda'r ffordd ni'n recordio pethau ar y PowerPoint a wedyn yn uwchlwytho fe. Os mae rhyw slaid neu rhywbeth bach ni eisiau newid, mae digon rwydd i mynd nôl i just y slaid yna, newid hwnna wedyn. So, mynd nôl a rhoi rhyw agwedd ni eisiau rhoi mewn, a mae digon rwydd. Ie, beth am, gethych chi unrhyw hyfforddiant wrth ddechrau ar y prosiect? Gareth, wyt ti wedi dechrau yn yn amser i? Wyt ti'n cofio cael unrhyw hyfforddiant? Falle oedd hyfforddiant ne, ond o'n i really just yn dilyn Jonathan, really. So o'n i'n gofyn i Jonathan fel i wneud e, a fe just yn dangos yr offa i fi. Ie, felly o ti'n mynd gweld bod ti angen unrhyw hyfforddiant pellach na hynny, really. Ti'n lwcus bod gen ti'n fentor mewn ffordd i gydweithio again. Fentor mor dda hefyd. Wel, ie, yn sicr. Byddwn i'n gweud, mae Gareth yn fwy fel up-to-date gyda technoleg na beth i fi. O, di o wir. So, os i ni moyn defnyddio rhyw techneg newydd, ni'n neud e trwy defnyddio PowerPoint nawr. So, fi'n gallu gofyn i fe, os fi moyn neud hyn, gallai neud hyn, mae fe'n gweithio fi fel i neud e. So, diddorol. Ie, just achos mae fe'n cael ei codi mewn ach mwy technolegol na beth i falle i fi, falle. Ie, a fi. Dwi mwy gyda ti, dwi'n meddwl, Jonathan. Ond mae'r technoleg yn rhywbeth dyn ni gyd yn gallu dysgu yn dydi, os oes rhywun yn dangos i ni sut ti'n neud y pethau. Felly, sut wyt ti wedi gallu manteisio ar y sgiliau technegol sydd gyda ti felly, Gareth, i helpu gyda sesiynau? Ie, gyda'r sesiynau yma, fi wedi gweld cyfle i falle defnyddio fel animations neu pethau gwahanol ar y PowerPoint le fi'n gael falle dechrau off gyda'r cwestiwn cyn bapur a wedyn yr atebion yn dod mewn clic wrth clic a wedyn maen nhw'n cyfle i'r disgyblion i'r myfyrwyr sy'n edrych arno fe i ceisio ateb y cwestiwn cyn bod yr ateb yn dod ar y sgrin i nhw. So mae hwnna wedi bod yn Ie, mae hynny'n swnio dda. A wedyn, mae gyda chi gymeriadau yn mynd ymlaen yn does yn y fideos hyn. Ond mae'n ddiddorol, dych chi'n defnyddio ffug enwau, neu dych chi wedi creu rhyw fath o gymeriadau yn do? Viking Halves a Jedi Johnny, os dwi'n cofio'n iawn, ydy'n anghywir? Ie, mae nhw'n gywir. O le ddaeth y syniad hynny wedyn? Fi credu, wnaethon ni'r 2 neu 3 fideo cynnar, o'n i'n siarad da Gareth, byddwn ni'n gallu gael fe Mr Harvard, neu o'n i'n tymlo'n ty bach yn anghyffwrddus gael fe Mr Harvard, ond mae hwnna'n ffurfiol. So, ie, lle gael fe gys Gareth, achos ei farw fe, a'i wallt ar y pryd. O'n i'n sort of galw'n hunan yn Viking Halves, a fi'n fan o Star Wars hefyd, felly, ie, fyna dath y Jedi Johnny. Ond mae'n creu rhyw fath o persona bach, sy'n ni yn neud e. Ydy, mae'n hyfryd dwi'n meddwl. Ie, so mae'n ei fi tymor llai anghyffwrddus. Ie, os na fel ni'n siarad gyda'n gilydd yn yr ysgol ni'n... Oce, ie, mae'n cael banter rhyngddoch chi. Os, ie. A di dysgwyr, ie, gwan. Ie, sori, Fysa chi'n gweld o YouTubers, mae YouTubers yn rhoi sort of enwau, sort of ffug i'w hunan hefyd. So mewn ffordd, chi'n acto ty bach fwy, falle? Ie. Mae'n ddiddorol, achos mae gwneud fideos fel un, mae'n dipyn o berfformio yn dod i mewn i'r peth yn does. Dych chi'n gorfod eistedd fyny a rhoi rhyw fath o persona fel ti'n dweud. Felly, diddorol, dwi'n meddwl bod yn gweithio'n dda iawn. Ydych chi wedi cael unrhyw adborth gan y dysgwyr am y cymeriadau yma? Neu am y fideos y gyffredinol? Dim am yr enwau, sy'n na. Na, oce. Na. Ie, fideos, mae cwpl o'n nhw wedi gweud
pa mor ddefnyddiol mae ambell i testyn wedi bod. So, gyda ni'n ffiseg, i ni'n arbenigo mewn testunau gwahanol hyd yn oed o fewn lefel A. A mae ambell i disgybl wedi gweud, mae'r testyn na yn rhywbeth o'n i ddim yn really hoff o. So mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn i ni, falle fwy na nhw, i fi ddysgu fel disgybl wrth o Gareth. A mae'r disgyblon yn gweud bod nhw'n licio y ffaith bod ni'n sort of siarad gyda'n gilydd, a fel bod fi ddim yn deall a holi fe. A na fel bydde disgyblion yn licio bod fi'n credu yn y dosbarth, ond maen nhw'n ofon ymell faith. Reit. I gofyn y cwestiynau, neu cwestiynau maen nhw'n credu sy'n dop, ond diwn nhw fe. Ie, achos mae rai pethau fel fi ddim wedi dysgu o gwbl, a fi ddim wedi gwneud nhw falle amser prifysgol neu yn yr ysgol, so byddwn ni'n gofyn i Jonathan, felly mae'n cwestiwn eitha rwydd, ond byddwn ni'n meddwl fi wedi anghofio'r ateb, a mae'r disgyblion yn hoffi hwnna wedyn, mae'n meddwl, falle fi wedi anghofio'r ateb, a byddwn haws gwybod nawr beth yw e. Ie, felly mae'r cwestiynau ti'n gofyn yn hollol genuine mewn ffordd. Ti wir eisiau gwybod yr ateb. A wedyn mae hynna rhoi hyder i'r dysgwyr falle yn y dosbarth ydy i ofyn y cwestiynau maen nhw'n meddwl falle sy'n dwp. Gobeithio ni, mae'n dda yn dydy. O'n i nes ti sôn yn gynharach efo'r sesiynau cynnar, bod chi ddim wedi defnyddio'r cymeriadau. Dwi'n meddwl bod nhw'n dod i mewn tan y trydydd sesiwn neu rhywbeth felly. Felly mae'n amlwg bod chi wedi dod yn fwy cyfforddus yn dydy wrth fynd ymlaen. Fi'n credu, ni wedi datblygu fel i ni'n creu y cyfrwniadau hefyd. Fel oedd Gareth yn gweud, ni'n defnyddio falle fwy animations nawr hefyd. Mae hynny'n gret. Ar diwedd y dydd, ni yn ateb cwestiynau arholiadau, a ni'n mynd ar ôl beth yw'r gofynion y cwestiwn, ond ni'n licio rhoi bach o cefndir tu ôl i fe, a fyna fi'n licio nawr y ffaith bod ni'n actually sgwrsio am ffiseg. Ar diwedd y dydd, un o prif resymau, fi'n neud e, beth yw, fi'n angerddol iawn am ffiseg, fi'n hoffi'r testyn. Mae hynny'n dod trwodd yn amlwg yn y fideos. A mae Gareth gwmws yr un peth. So fi'n credu, mae wel wedi gweithio fwy yn ddiweddar yn well. Da iawn. A wedyn, wrth gwrs, mae'r adnoddau hyn ar gael i'r dysgwyr, dyna'r prif gynulleidfa, wrth gwrs, ond maen nhw hefyd ar gael i athrawon yn dydyn, felly, ac i ysgolion yn fwy cyffredinol. A dwi'n gwybod os ydych chi'n ymwybodol bod unrhyw athrawon cyflenwi, enghraifft, wedi defnyddio'r adnoddau hyn mwyn i defnyddio nhw, pan maen nhw'n cyflenwi. Ymwybodol o rhywbeth felly? Dim ar draws Cymru, ond oherwydd i ni wedi creu y fideos hyn gyfer e-ysgol, ni wedi creu fideos gyfer yr ysgol hefyd. Felly, os mae pobl yn absennol, athrawon yn absennol, mae nhw'n gallu defnyddio fideos i ni wedi creu gyfer cyfnod allweddol 3. Felly, mae hwn wedi elwa fel la. Mae'r sgiliau ni wedi datblygu fan hyn, a fel ni wedi esblygu'n organig, really, fel ni wedi gwella popeth. Mae'n neis gweld wedyn, fel i chi addasu fe cyfnod allweddol 3 ar gyfer yr adran hefyd. A ydych chi'n defnyddio'r pen stylus hefyd, dwi'n meddwl, yn dydych? Yn rhai ohonyn nhw, Sut mae hynny, sut brofiad i hynny? Fi wedi bod yn defnyddio un o'r ein ys tua byti 15 mlynedd. Oedd un disgybl dy fi yn ysgol. Oedd e'n dwdlan un dydd, a gofnus fe beth oedd hwnna. A so fi wedi bod yn defnyddio stylus ers amser hir iawn. Nawr mae cwbl o athrawon eraill wedi gweld fi'n defnyddio fe. Maen nhw eisiau'n defnyddio fe hefyd. A falle rhaid jyst esbonio'n gyflym i bobl sydd ddim yn ymwybodol o be ydy stylus pen, neu falle gallwch chi helpu fi. Pen sy'n gallu cael ei ddefnyddio ar y sgrin, ynddo? Ydych chi'n gallu sgwennu dros beth bynnag sy'n ymddangos ar y sgrin i hun. Ydych chi'n gallu rhoi cylchrwm pethau, neu rhoi llinell o dan pethau, neu dangos symiau ati'n dydych, neu unrhyw beth, really. Mae'n ddefnyddiol iawn amser ni'n ffiseg, gan fod ni'n defnyddio hafaliadau am y gymaint. Actually typo hafaliadau mas. Lot o waith. Lot o waith. Siwr, Mae stylus
Yn Gweithio'n hyfryd dda iawn. i ffiseg yn arbennig i'r pynciau gwyddonol o bosib hefyd a mas, ie. Mm. O, da iawn. A wedyn, jyst yn ola, felly, mae'n amser ni bron ar ben. Be fyddech chi'n hoffi gweld y prosiect Carlam Cymru yn datblygu mewn rhyw ffordd? Gennych chi'n rhyw syniadau o gwbl? Ie, yn amlwg, ni wedi mynd dros bron pob testyn fi'n credu yn ffiseg, ond wedi gweud na, does dim byth diwedd i trafod testyn. Mae mor gymaint o gwestiynau gwahanol hyd yn oed fewn yr un testyn yn bodoli, felly does dim diwedd fyna i fan y trafod ni chi'n neud. O ran beth licen ni falle gweld yw, chi wedi sôn cwbl o weithiau, os adborth wedi bod o pobl eraill, o'n i bai am gweld fan o views sydd ar y fideos, sa'n ni'n actually cael unrhyw fath o contact gyda disgyblion. Fi'n licen i falle yn y dyfodol, neu lle creu rhyw fath o system ble mae pobl yn gallu ateb cwestiynau i ni wedi rhoi, a wedyn bod nhw'n cael eu marco mewn rhyw ffordd. Yn ddiweddar, mae Gareth a fi wedi defnyddio forms lot yn fwy yn y gynnu. Reit. So falle creu rhyw fath o form falle i fynd gyda rhyw fideo. Sa'n gwybod? Felly rhyw egwydd mwy, rhyw elfen mwy ryngweithiol felly, yn rhan o y prosiect Carlam Cymru. Mae'n ei ddiddorol a mae'n rhywbeth dyn ni wedi i grybwyll yn y tîm hefyd, felly gawn ni weld. Byddai'n dda gallu gwneud rhywbeth felly. A na fo te, felly diolch yn fawr iawn i chi am ymuno am i heddiw i sgwrsio, a mae wedi bod yn ddiddorol clywed beth gennych chi i ddeud am gymryd rhan yn y prosiect hwn, a gobeithio fydd yn o fydd i bobl eraill sy'n gwylio. Felly, diolch yn fawr i chi unwaith eto, a phob hwyl. Diolch yn fawr. Hwyl. Tara.